já. Þetta leikrit nú alveg að fara að byrja. Förum og fáum okkur sæti. Kæru gestir, velkomin í leikhúsið okkar. Vinsamlegast slökkvið á símum og við viljum biðja ykkur að taka ekki myndir og myndbönd. Því það getur trublað. Af því að það hægt að taka myndir í lok sýningar. Þá getið þið komið upp á svið og fengið myndir með Ronju og öllum hinum. Góða skemmtun! Ertu vissum að við eignast barn í þessu veðri? Barnið kemur, sama hvað. Þvílík nótt. Nú skal blóðið renna. Mattías, hræddu burt þessa grimmu skólanortir. Burt með ykkur! Drumuveðursbarn, lítið og ljótt, sannaðu til. Jú, bráður. Eða núna. Ég búinn að eignast barn. Heyri hvað ég að segja. Ég búinn að eignast barn. Hvað veit? Hvors kyns það? Ræningjadóttir, mér heil og lifandi, ræningjadóttir. Hér hafið þið fegursta barn sem nokkur sem hefur fæðst í ræningjakastala. Hún strax farin að skilja að vita ýmislegt. Það auðséð. Hvað á hún að heita? Ronja, eins og ég ákvað fyrir löngu. Já, en hvaða hefði nú orðið strákur? Hafi ég ákveð að barnið mitt eigi að heita Ronja, þá verður það Ronja. Viltu að ég taki við henni? Barnið mitt, í þessu smáu höndum þínum hvílir þegar mitt ræningjahjarta. Ég skil það ekki enn. Þannig það. Má ég fá að halda hann í smástund? Hér hefur nýja ræningjaforingja sem þú hefur alltaf verið að nauða mig að fá. En varaði að missa hann ekki, því það var út þig. Já, það bara eins og sé hringdalaus. Við hverju bjóstu sauður þinn? Stórum og feitum ræningjahöfðingja. Heilsið þið Ronju ræningjar. Borki á eftir að ergja sér bana út af þessu. Hann á eftir að sitja þessu veselda ræningjabæli sínu og gnista tönnunum af öfundsýki. Já. Borki ekki sittir bana, því að núna lifir Mattíasarættin áfram og Borkaættin fer í norður og niðurfalli. Já, í norður og niðurfalli. Því mér vitalega hefur Borki ekki tekist að eignast barn og varla getur hann úr þessu. Barnið mitt grætur. Hvað á ég að gera? Róaðu þig. Hæ, þetta var nú meiri hvellur. Dauði og drepsóttir. Mattíasarborg klofin í tvennt. Sannkölluð helvítisgjá.
Orðfæðra minn komin í grunn. En kastalinn samt góður staður að alast uppi. Það skal ég sýna þér, Ronja mín. Ef þú bara lofa mér því að detta ekki í helvíti skjóna. Ronja, barnsævi þín byrjar stórfenglega. Ronja, ræningja dóttir, ræningja kóngsins dóttir. Hver er hún? Já, hver er hún? Hún og sóttir, Lovísu og Mattíasar dóttir. Ræ, Ronja, ræningja dóttir, ræningja kóngsins dóttir. Hvar býr hún? Já, hvar býr hún? Má því enginn gleyma, í Mattíasar borg á Ronja heima. Ræ, eðlilegt að lífi öllum líki. Loksins fæddist dóttir undir smá. Hún skal erfa ræningjana ríki. Ræningjarnir Ronju þá, ránslegsins henni fá. Og Kristuð henni tjá. Ronja, ræningja dóttir, ræningja kóngsins dóttir. Kann því ei að kvarta, nema Ronja rými út hans hjarta. Ræ, Ræningja dóttir, ræningja kóngsins dóttir. Út við hún. já, út við hún. Burt úr borgarhælsi, út í skó með fuglasöng og frelsi. Ræ, skóðurinn í skínu sóla loga. Skuggar undir trjánum geyma margt. Hætta Ronju heilla lokkar toga. Grimmakornir bóla þar. Grátverkar og rassálfar á sveimi alls staðar. Ronja, ræningja dóttir, ræningja kóngsins dóttir. Óttast ei, nei óttast ei. Hún á hættuleikur, Mattías meir en lítið smeykur. Ræ. Ronja, hvað ertu að gera? Ég er bara að gæta mín að detta ekki ofan í helvítisskjána, Mattías. Gáfað og hlýðið barn eftir Ronja mín. Lovísa, komdu strax. Hvað nú? Lovísa, við getum ekki haldið barn okkur lengur heima. Hún verður að vita hvernig það er búið í Mattíasarskógi. Hleyptu henni út. Jæja, er það loksins runnið upp fyrir þér? Ef ég hefði mátt ráða, þá væri það löngu orð. Já, en þú veist allar hættunar í skóginu. Og við eigum aðeins eitt barn. Já, en hún verður að læra takast á við hættunar. Já, látið hættunar sko bara koma. Það er komið tími til. En Ronja, þú verður að vara þig á skógarnornunum, grátverkunum og borgaræningjónum. En hvernig á ég að vita hverjir eru skóganornirnar og grátverkarnir og borgaræningjarnir? Þú finnur það á þér. Gott og vel. Og varaði að villast ekki í skóginum. En hvað á ég að gera ef ég villist í skóginum? Finna réttan stíg. Gott og vel. Og passaðu þig að þetta ekki ána. En hvað á ég að gera ef ég var dættur núna? Synda. Gott og vel. En Ronja, mest af öllu, varaði að detta ekki í helviti skjána. En hvað á ég að gera ef ég dættu hún í helvítisskjána? Þá gerur ekkert framar. Gott og vel. Þá skal ég passa mig að detta ekki hún í helvítisskjána. Var það eitthvað fleira? Já, það veit hamingjan. En þú kemst að því smá saman. Farðu nú. Já, ok. Já.
veistu hvað grátdvergar eru? Já, nú veit ég sko hvað grátdvergar eru. En þú veist ekki hvernig á bregðast við þig. Ef þú ert hrædd, þá finna þið á langa leiðir. Svo er best að vera ekki hrædd í Matthíasarskógi. Ég skal muna það. Já, manstu á hverju öðru ótt að geta þín. En heyrðu, ef ekki... Tja, Ronja mín, þú hefur þá komist í tal við grátdverga í skóginum í dag. Já. Já, ég hef nú líka rekist á nokkra þannig. Já, og Matthías, hefur þú ekki hitt Borka í skóginum? Já, en ef Borki væri ekki svona mikill ræðill, þá myndi næstum vorkenna honum. Hermenn fókitans hundeltan bæði nætur og daga. Já, það er svo sannarlega gott að ég og Matthías og Bork. Hérna er maður öruggur eins og refur í greni og örn upp á fjallstinn. Svona eins og þú segir þetta, Matthías. Já, ef þessar fókita blækur ætla að koma hingað og flæma okkur út, þá mega þið fjúka samstundis norður og niður. Já, norður og niður með prumpi. Við neppum linda, losum þeng og leysum buxnastrengt. Ef fylgisveinar fóketans birtast hér. Ef fylgisveinar fóketans birtast hér. Við látum eins og ekkert sé, annar lítið beigjum nér. Svo neppum linda, losum þeng, leysum buxnastreng. Við beigjum okkur 1, 2, 3, sóulegur heyriskrýr. Já, frumfyrir, já, frumfyrir, og þeir fjúka kvöldur. Gæjist hingað klinnar frá, grá, dvergar frá. Ef gæjist hingað klinnar frá, grá, þá. Við látum eins og ekkert sé, annar lítið beigjum hér. Svo blasi allra augu við, alls spennt raskatið. Við beigjum okkur 1, 2, 3, sóulegur heyriskrýr. Já, frumfyrir, já, frumfyrir, og þeir fjúka kvöldur. Ef borgarþjófar birtast hér, borgarþjófar hér. Ef borgarþjófar birtast hér. Við látum eins og ekkert sé, alla lítið beigjum nér. Svo byrgjum við þáttu það, byrgjum nasirnar, og þeir fást líka þrumustorm, sem þá er vítiskjáin. Þrumurumugri, já, þrumurumugri, já, þrumurumugri, já, þrumurumugri, og þeir fjúka kvöldur, og fjúka síðan kvöldur. Jæja, Ronja, það er kominn háttatími núna. Matthías,
Farðu að sofa, Ronja. Mattías, Já, geturðu sagt mér söguna frá því þegar eldingur slónir í Mattíasaborg? Já, hérna. Dauði og drepsóttir. Þvílíkur hvellur. Bang! Og svo fengum við 2 kastala. En gleymdu því aldrei, Ronja. Ronja. Lovísa. Sofðu. En ég get ekki sofna, Lovísa. Þessir karlmenn. Svona nú, komið ykkur á sæti. Það er komið morgun. Þittið á fyrir buxurnar, það er mikið að gera. Ég veit hver þú ert. Þú ert ræningjadóttirinn sem hleypur skóginn. Ég sá það einu sinni. Hver er þú þá? Og hvernig í ósköpunum hefur þú komist hingað? Ég er Björk Bálkadóttir. Ég á heima hérna. Við fluttum inn í nótt. Við? Hvaða við? Borki og Valdís og ég og ræningjadóttir okkar. Áttu þá við að öll Norðurborgin sé full af skíthælum? Nei, hér er bara heiðarlegir borgarinnar. En það sem þú átt heima er allt fullt af skíthælum. Annars heitir Norðurborgin núna Borgarvirkið. Myndu það? Býttu sko bara þá til að Mattías heyri þetta. Já, þá sko fjúka allir borgarþjóðir í norður og niður með prumpi. Svo þú heldur það? Hver heldur þú sért? Jæja, ertu búin að stökkva núna? Nei, ég verð að stökkva einu sinni enn til þess að komast aftur heim í Borgarvirkið. Já, drífðu, ég vil ekki vera nálægt þér. Takk fyrir að bjarga mér, ég man það næst. Næst, það verður ekkert næst. Sjáumst aftur fljótlega, ræningjadóttir. Nei! Hann er norður og niðurfallinn! Munaði daginn þegar ég svo Borka á þann refahól. Já, ég kom með stóra bógan minn og strekkt hann og bang! Og það var svona nánast að hitta beint í hann. Og við hvað hefði gerst þá? Þá hefði hann farið samstundis norður og niður. Norður og niður! Já, í norður og niðurfalli. Norður og niður! Mattías! Mattías! Borki og Valdís og Björk eru öll flutt í Norðurborgina! Hvaða lygaþættir eru þetta? En þetta er satt, Mattías. Svona sjóðbullandi bandvillis og skrýtlu skalli svaraði. Borgaræningjar í Mattíasaborg. Þvílík fjallstæða. Í fyrsta lagi, á Borki ekkert barn. Hann getur ekki eignast börn. Mattías, ég hef heyrt á sögu að Valdís eignaði þess krakka af eintómri skelfingu þarna árið. Í einhverju skrattans ógati af hreinum skepnuskap. Lítinn dökkara ræningja, já. Já, það var nú þarna sömu nótt og við Stronju, Mattías. Og nú spilsporta Borka ástinni að það ekki Mattíasaborgar. Og Ronja hefur talað við hana. Já, hún talaði við mig. Já, en þá er bara eitt til grein. Þá kemur bara eitt til grein og þá þurfum við bara að taka hérna villinaut. Snúa því niður á hornunum og kasta því niður í helvíti skjána. Þú, Skallabétur, verður hér eftir og gæti Lovísu. Gæta Lovísu. Hann er bara líka að segja þetta. Já, til dæmis að það kemur grófbeldismadur eða eitthvað. Já, veistu, Mattías,
Til dæmis ef einhver ofbeldismaður myndi koma sem ætlaði að ráðast á Lovísu, þá skal ég segja það að hann þarf á meiri verndun að halda en hún. Auk þess, Matthías, ætla ég að koma með þér og það skaltu vita. Nei. Hei, bíðið eftir mér. Já, ekkert hugsa gamla fólki sem sagt. Á, fórstæðin. Borki, komdu strax! Það var gott að þú skyldi koma svona skelfingu fljótt, Matthías. Ég ætlaði að koma fyrr, en ég þurfti að ljúka einu verki áður. Hvaða verk var það? Kvæði sem ég orti nú í morgunsárið. Það heitir Harmaljóð eftir dauða borgarættarinnar. Valdísi getur kannski huggað sig við það þegar hún er að nekkja. Ég held þú ætti frekar að hugsa að hugga Lovísu sem þarf að setja upp með þjó, kjaftin á þér. Og stela sér bara verustað, því svona, á þess að spyrja nokkurs leifis. Þarna var skrítin þula á munni ræningja. Hefur ekki alltaf tekið það svo þú vildir, án þess að spyrja fyrst. Ha? Hvernig komist þið annars inn? Björg dóttir mín klifur af klettaveggjum með reipið og við fylgdum upp eftir henni. Nú myndir þú á einn utanundir eins og pabbi gerði við þig þegar við vorum litlir. Þessi löðrungur kendi mér að allir Matthíasrætt yrðu ævilangir fjöldur mínir. Og nú verður annarkoð svo ekki Harmaljóð eftir dauða borgarættarinnar. Eða þú fer með þetta ræningheist í burt úr borginni minni. Það geta nú orðið margvísleg Harmaljóðin. Ég er búinn að reyðra í Borkavirki og hér verð ég kyrr. Borki, komdu aftur. Á hverju rætt þið að sagða? Hefurðu séð þessa fallegu yrlinga? Já, þetta eru yrlingarnir mínir og ég vil að fara burt úr skóginum mínum. Auk þess er þetta skóurinn minn og þinn skóur, ræningjadóttir. Já, þinn skóur líka. En ef þú vilt eiga hann einn, þá ertu vitlaus sem ég hélt þegar ég sá þig fyrst. Ég vil gjarnan eiga skóinn bara með köngulónum og úlfunum en ekki með þér. Ronja! Hvað viltu? Ég er smá smeyk við þessa þoku. Hæi, ertu núna hrædd að rata í
öðrum. Þú ert harðar en grjót, ræningjadóttir. En þú ratar betur heim í Matthíasarborg. Má ég halda þér reipið þitt? Þangað til eru komin út úr skóginum. Ég held nú síður. Allt í lagi þá. En þú verður að halda þér í Reipishjalla. Það er vissara fyrir þig. Hvað sem þú vilt, skapst ekki að ræningjadóttir. Komdu. Já, ég kem. Varaðu þig! Þetta er huldufólkið. Þú veist að þú lætur það heilla þig til sín. Þá ertu glötuð. Komdu. Já, ég kem. Steiktu þér ekki glötuð. Komdu. Slepptu mér! Í Reipishjalla sagði ég! Þakka þér fyrir. En nú bjarga ég mér sjálf heim í borgarfólki. Nei! Farið norður en niður fallin! Horfðu þarna inn í glóðina. Það er alveg svo sem maður þarna inni. Alveg svo Borki bölvaður þrjóturinn. Já, þú segir það. Svo, Matthías minn, hvernig fór nú aftur með hana villinauti sem þú ætlar að snúa niður á hornunum og henda hún í helvítisskjálna? Mætti nú segja að hafði orðið bergmál sem að bergmáluðust alla Matthíasarborg. Jafndu grautinn ef þú getur tuggið hann og láttu mig villinautin. Ég skal gera út hann niður leið og hvað tækifæri til. Matthías, hvað er það sem þú hefur eiginlega tekið án leyfis? Annað sem Borki talaði um? Óskapari hrættur að rata ekki heim í þokunni, Ronja mín. Já, en ég rataði heim. Hvað hefur eiginlega tekið án leyfis? Heyrðu, sjá þetta. Hvað hefur tekið án leyfis? Já, veistu nú, það er nú bara margt og mikið, skal ég segja það. Á ég ekki bara að segja það upp fyrir þig? Jú. Ég hættur það að vera. Ég sé þetta sjálfur. Ronja mín, veistu hvað ræning er í raun og veru? Hvað er ræningi í raun og veru? Sko, ræningi er sá sem tekur hluti án þess að spyrja og án leyfis. Og þú ert voldugasti ræningjapónugi í öllum fjöllum og skógum. Það var allan að sagt sjálfur. Hraustan eigum höfðingjan og hugsunin sem blíði hans. Hann hjarta á sér engan brest, að því við vitum best. Hann gera margt á gaman sína, belgir mjöð og brennir vín. Tímum gátum gín, gætu vín. Ég ser Tóta snjalla hljómar eins og general og hann veit að ekki til skótast og breytt. Óveinindin fjörginn fá, líta þeir sem betur má. Ef þeir sjá að svarta kort, setur á þeir kort. Komið menn að segðu á, ýmsir flýja sumir fá. Yrðaverk óskapar, að við látum skall. Ó-la-la-la-la, ó-la-la-la-la, að við látum skall. Já, og svo er einn í okkar og sem höfði hefur engan
já. Hér lítil stúlka leikur hjá sem líkist föður sínum á. Eins og mamma mín. Hóveininni fjöldin fá, flýta þeir sem betur má. Ef þeir sjá að svarta koss, setur á þeim hross. Komið menn það sauðu á, ýmsir flýja sumir fá. Hina verk og skapast, aðrir látu skast. Hó la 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 la, hó la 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 la, aðrir látu skast. Já, Matthías minn. Hann er... Ronja mín, þú er svo lítið og saklisbarn að ég vildi ekki segja svona mikið frá þessu fyrir. Já, ekki hefur þú viljað segja mikið frá þessu fyrr. Og höfðum við heldur ekki geta sagt neitt. Er ekki komin háttatími fyrir þig? Nei, ég er ekki vitinu Sigjar. Áttu þá við að öll djásnin í kössunum séu hlutir sem að ræningi hefur tekið án þess að spyrja fólki leifis? Já, eiginlega er það þannig. En verður þá fólk ekki brjálað af reiði þegar þið takið eitthvað þar sem það á? Nei. Svo sannarlega. Þau bara gráta og biðja þangað til að allar eignir eru farnar. Ronja mín, faðir minn var ræningahöfðingi og líka afi minn og langafi. Ég er líka ræningahöfðingi. Það voldast í öllum fjöllum og skógum. Og það verður þú líka. Ég? Nei, aldrei nokkuð tíman. Ekki að fólk verður reitt og þá grætur. En sérðu þið, ég tek eiginlega bara frá þeim ríku, síðan gef ég þeim fátæku. Það geri ég. Já, svo sannarlega. Var það ekki heill hveitipoki sem þú gafst hana fátæku ekkjunni með 8 börnin, Matthías? Jú, einmitt, það held ég nú. Já, þá ertu með gott minni. Sjá nú bara til. Ætli það hefði ekki verið bara nákvæmlega 10 ár síðan. Já, svo sannarlega gefur hann fátæku. Það er svona 10 ára fresti. Ef þú ferð ekki í rúmið á stundinni, þá þekki ég mann sem er tilbúinn til að hjálpa þér að leggjast flatur. Hvað er nú á seyði? Þessi skítallan Borki. Borki? Hvað með Borka? Hann hefur skilið kaðasteinsinn eftir niðri. Borki hefur skilið kaðasteinsinn eftir niðri? Þá þekki ég mann sem er tilbúinn til að klífra eftir honum. Ræningjál! Ég myndi hugsa mig betur Matthías. Þú þarft að vera eins lævís eins og gömul tófa. Farðu að sofa! Skallafjörður, getur aftur sagt mér söguna frá því þegar eldingunni slá niður í Matthíasarborg? Dauði og drepsótti, þvílíku hvellur. Ekki nóg með að heil helvíti skjá var klofinn í miðri Matthíasarborg. Nei, bergið undir Matthíasarborg, það var líka klofið í tvennt. Svo það mulnaði ofan í neðanjarðargöngi. Eru neðanjarðargöng í Matthíasarborg? Já, kettlinn minn, áður fyrr þá náðu yfir alla borgina. Alla leið á hennar norðurámuna, þar sem að borgi er búinn að hreyfa sig. Þú á gott að hrundi niður, því þá komast ekki borgarþjóðir hingað. Svo sannarlega. En Ronja mín, þegar þú varst að tala við Matthías áðan, þá var ég að hlusta og ég vil bara segja það að ég er stoltur af þér að þú vilt ekki vera ræningjaforgi eins og hann föður þinn. Nei, ekki að fólk verður reitt og það grætur. Já, flott hjá þér. Þessi skítælar á borgætinni og ræningjaskítælar er á. Matthías, hér er hann að brýtna en að gráta. Hvað kom fyrir? Við komum fyrir þetta kaðasteinum að sparka til að klifra hann upp og þá kom að Borki og Valdís og heldur landkoppi yfir okkur. Új. Og þá skutum við þetta Já. og þau skutum tilbaka og ég fekk ör í bátinn. Æi. Nú mun öllu borgaræningi vera útrýmt. En hvað að Matthías hann ekki verið útsettur leið? Hugsaðu ekkert um það? Það
Það ætla ég ekkert að hugsa um, því það er engin hætta á því. Það veist þú ekkert Matthías. Litli kútur, nú vaggar hann vel. Það gengur með vögguna svona. Nei, hjálpa mér að losa mig. Hætt með veggavísuna. Af hverju gerur hún þetta? Af hverju gerur hún þetta? Lítil falleg manneskja liggur hér bara og hvílir sig. Jú. Þú skal fá að vinna heima hjá okkur í fjöllunum. Þá getur klórið rennur, annars rífum við þig, annars klórum við þig. Viltu að ég rífi þig og klóri þig? Þá sæti ég systur mínar. Á morgun tökum við þig. Síðan liggur þig aldrei hér fram og hvílir þig. Aldrei. Af hverju gerur hún þetta? Hættu með vögguvísuna. Ronja! Það var heppilegt að ég kom. Annars hefur orðið að liggja hér í nótt. Þú þarftist hjálp. Ekkur litla kút og hann fær mold í augun. Af hverju gerur hún þetta? Af hverju gerur hún þetta? Hætt að skæla, annars kemst aldrei heim. Ég skal reyna. Kemur þú líka? Ég kem líka. Björg, ég veitir að óska þess að væri systir mín. Það get ég verið, ef þú vilt, drengjadóttir. Það vil ég, en bara þú kallar mig Ronju. Ronja, systir mín. Ronja! Hvor er þessi Ronju? Ronja! Af hverju ertu ekki að fylgjast með henni? Ronja! Þú varst lengi í skóginum í dag, Ronja mín. Skemmtir þau vel? Já, bara ágætlega. Hvað er að? Þú ert þó ekki orðið veik. Nei, láttu ekki eins og kjáni, Matthías. Það gæti verið miklu verra. Barnið mitt er barnaráðnaðina. Gráttu ekki. En hvar er hún mamma þín? Lovísa! Hvað nú? Kona, af hverju ertu ekki á veika barniðinu? Á ég veikt barn? Það vissi ég nú ekki. En leið og ég... Farðu til hennar ef hún er enn á lífi. Svona. Barn í örmum ég veit ég. Úlfur,
Barnið mitt, þú ert veik. Þú getur ekkert farið meira út í vetur. Enda Húlfakleif svo yfirfull af snjó að engin ræningi kemst út. Í allan vetur? En hvert þau geta hitt hana? Ég meinti, hérna hvert þau þá komast út í skó? Þú kemst ekki að þangað. Nema, þetta ef allir snjórinn bráðnar. Það væri geggjað, er það ekki? Nei, það kemst ekki út. Nei. Þvílíkt eymdar ástand þarf ég að setja mig innifælda ræningja í allan vetur og þig, Matthías, í þokkabót. Svo, Ronja mín, er ég byrjað að batna? Já. Já, það er nú gott. Já, Svo, hvað ert þú með í huga einmitt núna? ég var bara að hugsa, er það satt að séu neðanjarðargöng í Matthíasarborg? Svo sannarlega. En eins og ég segi, þar máttu ekki fara inn, því það er dýrt og drungalegt. Nei, ég ætla ekkert að fara þangað, sko. Nei. En ég þarf alveg rosalega mikið að pissa. Já. Ronja, geturðu tekið vinstri kamarinn? Hægri er stíflaður. Ronja! Æi, þetta... Ætli þessi göng liggi yfir Borgarvirki? Hver segir að þú þessa refi, hver segir skóginn að þú? Bara ef Ronja væri hérna til þess að syngja með mér. Það er eins og Skallabjötur sagði. Göngin ná ekki lengra. Ætli þessi göng liggi yfir í Matthíasarborg? Hann er mín eign meir en þín eign, láttu allt ég eiga sinn. Ronja, mikið gott að heyra í þér. Ég væri líka til í að sjá þig. Ertu með eins svört augu á þér? Komdu bara að sjá þig sjálf. Ronja, systir mín! Þannig að systir mín. Þú ert orðin svo föl. Fær ekkert að borða. Allavega meira en nokkur annar í Borgarvirki, sem er ekki mikið. Eigið þá engan mat? Maturinn er að verða búinn og ef vorið fyrir ekki að koma, þá förum við öll í norður niðurfallið. Þú vildi það, manst ekki? Já, en þá átti ég enga systur. En núna á ég systur. Borðaðu ef þú ert svöng. Æ, ég borða allt nestið þitt. Borkið þið bámt brjálaður að vissi að ég tæki við mat hjá þér. Já, en við getum aldrei hist nema með leynd. En þegar vorið kemur, þá getum við hist í skóginum. Já, og þá verður sko gaman. Björk, mér finnst ekkert gaman á því. Þú segir það, ræningjadóttir. Þú átt að kalla mig. Uss, það er ykkur að koma. Ég verð að fara. Sjáumst aftur morgun, ræningjadóttir. Ég kemur mig í mat og þú átt að kalla mig Ronju. Ronja! Já. Hvar í andskotanum ert þú búin að vera? Ég bara fór að kíkja hvort það væri eins dimmt og drungalegt og þú sagðir. Efast þú orð gamals manns? Nei. Ég skal sýna þér steinasúruna. Nei! Það er of dimmt og drungalegt. Já, það hefurðu rétt fyrir þér. Já. Kom nú núna upp. Nei, sjáiði,
dönsum og förum í höfrungasveimi þar nú. Hæ, þessi öldrungalög. Það nú, út í tungsljósi hitti ég hjartasveit. Það nú, jú, og með honum ég leyndardóm finn. Það vor, eftir vetrarins þrálátu þraut, þá kom vor. Mildur hreyfindur í sanna braut, þá kom vor. Eftir vetrarins þrálátu þraut, þá kom vor. Mildur hreyfindur í sanna braut, þá kom vor. Glæpamenn borgarinnar og ræningaþorpar og þessi glæpamenn þorparar. Þú nær þér eftir þetta. Á, á, á! Sjáu ég hverja eina á klófesta. Hana Björk Borgadóttur. Það skal ég nú segja þér, Matthías, að þú mátt ræna peningum og hlutum og hvaða röstli sem er, en fólki máttu ekki ræna, því þá vil ég ekki vera dóttir þín. Hér var að tala um fólk. Ég er búinn að veiða ormsunga, lús, lítinn þjófakvöld og ætla að loksa við óbónum gestum úr borg feðra minna. Þú getur svo valið hvort er nokkað vera dóttir mín eða ekki. Svei þér! Svona tala maður nú ekki við. Já, svei þér! Litli skratti, farðu upp á helvítskjá og sendu boð til borgar. Ég vil hitta hann strax. Það er vísasvirinn að koma, sagði það. Nefnt ekki þessum ormsunga. Hvort þetta er ormsungið eða ekki, þá verður þetta sá þrýr. Og með alla kallmenn í norður og nefnfallinni. Þið vinnir aldrei neitt annað en óhattaverk. Svei þér, Matthías! Fólki! Fólki! Hvar ertu? Fólki, komdu strax! Ykkmenni, það ætti að hengja þig og þína líka, Matthías. Að ráðast á varnarlaust barn. Þið skíthælar af Matthíasar og ræningja skíthælar. Koni, nei, Fólki, viltu láta konuna þína þegja? Þú ert harðbrjósta maður, Matthías. Að þú skildi vilja losna við mig hérna, það skil ég. En að ráðast á barn til að fá vilja þínum framgengt, það er lítilmannlegt. Ég hef ekki beðið álið þitt á mér. Það sem ég vil vita er hvenær þú ætlar að fara hérna. Fyrst verð ég að finna mér stað þar sem getur búið í friði. Það er engin hægðarleikur. Ég lofa þér því að ef þú gefur mér dóttur mína aftur, þá verður þau farin á hana haustið kemur. Og ég lofa þér því að þú fær dótturinn aftur í haust. Ég átti við að ég vildi fá hana núna. Og ég átti við og fengir hann ekki. En við fangaklefa hér í Matthíasarborg. Það rignir allavega ekki á hana. Svei þér, Matthías! Ronja. Við erum með fangaklefa hérna megin líka. Dóttur þína skal ekki skotta þakki yfir höfuðið. Já, gráttu. Það myndi ég líka gera ef ég ætti til eitt ófétta föður. Ætlar að gefa mér dóttur mína aftur eða ekki? Við skal ég gera það. Þegar þú vill. Og ég vil fá hana núna. Ekki þegar kemur haust heldur. Núna. Ég sagði þegar þú vill. Og leið farið barn þitt aftur. Það eru viðskipti. Það skilurðu. Ég á ekkert barn. Hvað meinaru? Er þetta einhverja nýjar hundakúnstir? Komdu og sagtu dótturina.
En mér getur ekki gefið neitt barn, því ég á ekkert barn! En það og ég, og það barn vil ég fá aftur. Skilurðu það, Borki? Þó faðirinn sé orðinn vitlausari en leyfilegt er. Barnaræningi svo Matthías, hann skiljanlegt að skamma sínu hepísi burt. Og hvað hafið þið átt saman að senda? Hún er systir mín og hún hefur bjargað lífi mínu. Jafnótt og hún hefur bjargað mínu. Það er dóttur mín fyrir aftan bakið mitt og vingast við afkomendur erkióvera míns. Hún er systir mín. Systir, já, höfum ekki séð hvernig þetta endar. Æi, Ronja. Segðu ekki orð við mig. Hvað ertu að gera? Ég ætla að flytja út í Bjarnahelli. Ég get ekki búið í Borgarvirki lengur. Ég vil líka flytja úr Matthíasarborg. Ég er fædd í Helli og í Helli get ég búið. En getur þú það? Já, ég get sko búið í Bjarnahelli og sérstaklega með þér. Ég kem í Hellin seint í kvöld. Verður þú þar? Já, auðvitað. Hvar annars staðar ætti ég að vera? Ég verð þar og bíð eftir þér. Björn, Já, er það undarlegt að maður getur verið bæði glaður og hryggur í einu? sjáumst, drengjadóttir.
Ronja, náðu þessum. Vá, þessi sko örugglega 10 sem í mat. Litlar fallegar manneskjur þarna í vatninu. Skógarvöldin. Nú skal blóðið renna. Þarna munaði litlu. Ronja, þú blá af kulda. Það hlýnar þegar líður á daginn. Sjáðu, sólinu meira sem byrja að koma upp. Við náðum ekki neina að borða. Ég svöng. Þú getur fengið vatn úr ánni. Gott átt að fá kraftin aftur, ræningjarnóttir. Já, þetta er sko ríkið okkar og enginn getur tekið það frá okkur. Haltu fyrir eyrun, því hérna kemur vorrópið mitt. Jú, seysi. Þetta var ekki vorrópið hennar Ronju. Hún hlýtur þá að vera nálægt. Ég verð að segja þetta skratti lævíslega. Það sagði Lovísa. En ég er ekkert sérlega lævís. Hvernig á ég þá? Sko, má ekki segja að þessi dapurlegt í Matthíasarborg, því þá vill hann ekki koma heim. Og ekki að Matthías nefni aldrei nafn Ronju. Og ekki að hann hafi bannað öllum öðrum að gera það sem hann heyri. Skrattinn sjálfur. Lævíslega, sagði Lovísa. Ég er á endinni. Litlu skratti, hvað ert þú að gera hérna? Skratti fallegt útsýni. Það sér ána og skóginn. Já, það er rétt, en er það ástæðan fyrir póstinga? Nei, sko, Lovísa sendi mér með brauð. Björk, við höfum fengið brauðið hennar Lovísu. Ég var sko búin að gleyma að neitt svo dásalegt væri til. Já, en mömmunni gruna að þú væri orðin brauðlaus þetta leyti. Hvernig vissi Lovísa eiginlega að ég væri í Bjarnahelli? Heldur hún mamma en viti ekki sitt á hverju? Hvað er annað ekki annars að vera? Ronja, ferðu ekki að koma heim? Hvernig er eiginlega ástandi í Matthíasarborg? Það er frekar bakulegt. Skratti sjálfur þetta átti ég ekki að segja. Komdu heim, Ronja. Lífið þar er óþolandi án þig. Ég er ekkert viss að Matthías vilji að ég komi heim. Hver veit hvað svo út af mér vill að hugsa? Litlu skratti, nefnir Matthías nafnið mitt? Segðu satt. Nei, það má enginn annar gera svo hann heyri. Skratti sjálfur þetta átti ég heldur ekki að segja. En þetta verður allt í lagi ef þú kemur heim. En ég kem aldrei aftur heim. Ekki á meðan ég er ekki í Matthíasarbarn. Þú getur sko skilaði til hans og það myndi allir heyra það. Ó, hana nú! Ekki einu sinni skallapyttu myndi þó að skila þeirri kveðju. Annars er hann orðinn frekar gamall og lélegur. Já, og svo rífast þau, sko Matthías og Lovísa. Já, og Hermann fóskjöldans þramma skóginn í leita ræningum til að taka á fasta. Já, þetta er aumt ástand. Mun þá Matthías aldrei hlæja aftur? Ég hef ekki heyrt hann hlæja síðan kvöldi sem hann stökkst yfir helvítisskjána. En þetta verður allt í lagi ef þú kemur heim. Þakka þér Lovísu 1000 sinnum fyrir brauðið. Kemur það ekki heim? Æ, hvað segir Lovísa þá?
ekki. Hér er korn og saltið fyrir ykkur. Bara móðir eins og Lovísa. Gat vita að ég átti bara nokkuð salt og eftir. Já, hún er herkukonan, mamma þín. Því mun ég komast að ég kem tómöndur heim. Bless, lítið skatti. Svo fórst ekki með hann heim til pappa þíns? Ég á engan pappa. Og það var það ekki, þá á ég kannski enga systur lengur. Ég sé að þú veist hvað skóabóru svo við þurfum að eiga. Ef þú lánar mér hann, þá get ég tálkað boga og ör. Já, en bara ef þú gætir hans vel. Ef hnífurinn týnist, þá erum við illa staddar. Það er ykkur þarna. Það eru grátverkar! Mannverð hér í grátverkaskógi. Grátverkar allir, bítum og sláum, bítum og sláum. Rífum og tætum, rífum og tætum. Þeir geta kvelt þessu óbýti. Já, og stólið brauði. Þeir tóku brauðið frá Lovísu. Já, það verður bara að hafa það. En mest er að núna vita þið hvar við erum. Þannig að best að þú lánir mér hnífinn strax, svo ég get byrjað að tálka. Hnífurinn? Já. Þú tókst hann. Nei, það gerði ég ekki. Ég hélt að ég hefði sagt þér að þú mættir ekki týna honum. Þá hefur bara átt að passa upp á hann betur. Hætti að kenna mér um þetta. Svona ertu þá ræningdóttir og með þér þarf maður að búa. Þá skattu bara að sleppa því hérna, borgaræningi. Búðu bara með hnífninum að þú getur fundið hann. Og fara svo í norðurhraunið í fallið. Megi skógarrættin að taka þig! Þarna ertu þá. Hverjum er það að kenna að liggur þarna? Nú hefur Ronja hlaupið út í skó. Ég myndi sko hlaupa eftir henni ef hún væri ekki svona þrjósk. Mér er alveg sama um hana. Nei, ég varð að finna hana. Þarna ert þú? Og ef þú þarna? Leitt að hnífurinn skyldi týnast. Og gott að hann fannst aftur. Hann lá bara undir mosanum og meðan við vorum að rífast. Hörðum bara óvinkonur, ástæðuleysu. Héðan í frá skulum við muna eftirlít. Og Ronja, þú ert mér meira virði en 1000 hnífar. Nú ertu veitt að svona leifilegt er. Kom með mjallinn. Heyri ég úr sinn skóg
varst að synda. Ætlar ekki að heilsa mömmu minni? Maður heilsar ekki óboðnum gestum. Mamma mín kendi mér það. Leiðilegt að hún skildi ekki kenna að svolta manna sig í leiðinni. Leyfðu henni bara að vera. Já, Björk er bara þreytt. Og ég líka. Þú veist af hverju ég er komin. Nei, ég veit það reyndar ekki. Það kæmi sér vel að það komið með brauð. Af því gráturgarnir, þeir sko borðuðu allt brauði sem að leikniskatti kom með. Brauðfarðið þegar þú kemur heim. En ég kem aldrei heim. Þá endaði með því að Matthías stekkur ofan í Gljúpurfoss. Myndi hann stökkva í fossinn mín vegna? Hann sem nafnir ekki eins og nafni mitt. Ekki á daginn, en á hverri nóttu þá grætur hann og hann öskrar nafni. Veistu, Ronja, það er erfitt að sjá mann þjást svona óbærilega. Lovísa, þá þú ættir pabba sem myndi afneita þeirra svo mikilli hörku. Hann vildi ekki eins og nafn Matthías. Myndu þá aftur fara til hans? Hann myndi ekki eins og biðja þeim að koma. Nei, það myndi ég sko ekki gera. Það myndi þeirra grátbiðja mig. Og það gerir Matthías aldrei. Veistu, Ronja, viltu ekki bara fara að sofa? Ég skal vera hér þar til að birti og sem þá. Já, ég vil liggja í kjöltunni þinni og að þú syngur úlfasönginn. Úlfur, úlfur, verður burt, barn í örmum mér vef ég. Úlfur, úlfur, verður burt, barn mitt er aldrei gerð ég. Björk, hvað er eiginlega að? Bara döpur, af því að þú ert systir mín þegar Gljúpafossinn kallar, en ekki þegar pabbiðinn kallar. Ég hegða mér svo kjáni af því ég er hrædd að missa þig. Og ég er líka döpur af því ég er kjáni. Hvar ætlarðu þá að fara? Ég verð hérna. Ef ég fer heim, þá missi ég þig. En þá myndu krókna úr kulda. Æ, hættum að tala um þetta, af því að nú er sumar. Já, kom að setja. Hvort annað var óstvillan mín. Ég hvarf af réttri leið. Matthías. Barnið mitt, ég hef fundið barnið mitt. Er ég þá barnið þitt aftur? Lovísa sagði mér að ég þurfti að biðja þig um að koma heim. Ég geri það nú, Ronja. Gerðu það, komdu heim. Björk Borgardóttir, viltu segja við mitt orð? Þú skalt ekki halda mér sér hlýtt til þín, en dóttur minni þykir vænt um þig og ég fann að skilja að mér gæti líka. Björk, komdu með mér heim til Matthíasi doktor. Ég þarf aðeins að tala við hann í einrúmi. Heldur þú að ég gerist liðsmi með Matthíasarængjum? Aldrei að eilífu. En Björk, þá deyjum við. Við? Já, auðvitað. Við getum ekki án hvors annars verið.
ég þurfa að búa með Matthías á ræningjum. Jæja, ég var að koma. Já, ætli það ekki? Ég er svo glaður. Jæja, komin. Fyrir ykkur! Reykdalsbúkina, bullur! Borki! Björg, dóttir mín, ætlar að koma heim. Það reyndar ekki burðugt eins og er í þessu ástandi. Hvaða ástandi? Hermennir eru búin að taka 2 af mönnum mínum. Þeir meina vesalum ræningjum að draga fram lífið. Þá ættum við að setja stól fyrir dyrnar. Við? Já, við, Borki. Við ættum kannski að saman á flokkana. Þarna sagður eitthvað skynsamlegt á fyrsta sinn í ævinni, Matthías. Þetta eru ekki mín orð. Skallabétur hefur mælst í þessi nokkur tíma. Ætli það sé ekki seinna vænna að hlusta á gamla. Hann er vitur. Já, og hann væri án að sammála að sterkur og getur fóringi verður í flokknum og þá kemur aðeins eitt til greina. Þú, ég skal sýna hver er voldósti fóringinn. Hver segir að þú eigir skóginn? Hver segir að skóginn á þú? Hver segir að þú eigir fjöllin? Hver segir að fjöllin á þú? Þetta er mín eign, ekki þín eign. Fjalli kleif ég fyrstur hér. Borgin á að heita eftir þeim sem okkar bestur er. Skal þegja þessi skógur á sig alveg einn. Einnig fjöllin Borgavirkir hér á ekki neinn. Hér á ekki neinn. Eins og steinn skaltu halda þér saman hjá hypjaðu þig. Nú stöndum við saman, Borki. Já, svona er þetta. Matthías er fóringi og Borki, hann er aðeins minni fóringi. Þið sáttir verða við sigri ykkar á móti fókettanum. Já, en nú höldum við veislu. Já! Kyrrir, í röð með ykkur og beina röð. Skalli. Bölvar óþefur af ykkur. Já. Þið þurfið að þrífa ykkur. Nei! Skoða burti skít og burti hróða í eignir en og allir standa upp á lappa stubba. Það er kominn þvottadagur, þá skal okkur skrúbba. Það er kominn þvottadagur, þá skal okkur skrúbba. Burt með lísta, burt með flærnar, sápu, þói, súra, tærnar, þjófa, klædda, þói líka þörfir á að dubba. Það er kominn þvottadagur, þá skal okkur skrúbba. Það er kominn þvottadagur, þá skal okkur skrúbba. Púata, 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 pú. Púata, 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 pú. Ef það kemur á hann vatn, ávallt fær hann vefið. Og ef hann þvær sér ekki strax, þá slít ég af honum nefið. Ef það kemur á mig vatn, yrða hversu fæ ég. Og ef þú þvær þér ekki strax, þá utan undir slæ ég. Dropanum fyrir augun, gætaði hvað það gerir. Mér er sama þó því það hímilleiku berir. Svo skal klippa, raka, reyta, rippa, bæta, festa, skeita, katnegruna, klippa á tánum, keppa, úfinn, lumpa. Það er kominn þvott
kominn þvottadagur, þá skal okkur skrúbba. Svo skal kremið ykkur bera, allt skal fínt og strókið vera. Eins og dvegin englabossi ljóma sér hver sumpa. Það kominn þvottadagur, þá skal okkur skrúbba. Það kominn þvottadagur, þá skal okkur skrúbba. Púhata, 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 pú. Púhata, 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 pú. Verð ég líka vaskaður, skrúbbaður og skafinn. Þú mátt eiga óbæruna, minnst þú verður grafinn. Hæra ég af kuldanötra, komdu nú í bólið. Þú skalt eiga heitt í hamsi, hlýttu gamla fólið. Sopuna fyrir augun, gætaði hvað það gerir. Mér sama þó því hímleiku byrjir. Það kominn þvottadagur, þá skal okkur skrúbba. Skalli! Hvílíkt dásti að fá að hvíla eyru við öll þessu karlmannsrausi. Það segirðu satt, Louisa. Vonandi eiga þeir eftir að vera góðir í samvinnunni. Þeir ólust upp saman, voru sem bræður, en skapið klauf þá í sundur. Höfum meira rifnaði temdi Matthíasi borg og mynda helvítiskjá. Borki bróðir, nú geta runnið bjartari tímar fyrir borgkættina. Og þegar við erum döð býstu við að dótturinn verði ræningjaauðingi. Í dóttur minni langar það ekki. Og þegar hún segir nei, þá þýðir það nei. Hún hefur þá móðurættinni. Þá verður það Björk. Svo þú heldur að Björgurinn er á ræningjaforingi? Það vill hún. Ég, Björk Borgardóttir, sver við allt sem mér er heilagt að ég verði aldrei ræningjaforingi. Ekki vissi ég að ekki dóttur sem væri svona ólík okkur öllum í ættinni. Það er ekki hægt að tjóka við börnum nú á tímum. Þau gera bara það sem þau vilja og við verðum að sætta okkur við það. Erfitt er það. Já, erfitt er það, Borki bróðir. Nei. Nei. Hann er dáinn. Hann er snáinn og nokkur lifandi maður getur verið. Hann er dáinn. Hann sem hefur alltaf verið til en nú er hann horfið. Matthías, það ekki allir alltaf til. Fólk fæðast og þau deyja. Þannig lífið bara. Hvaða voða grendjur eru þetta? Þú ert ekki dáinn. Ég held og síður. Hvað heldur að ég kunni ekki mannasiði? Heldur að ég fari bara að deyja svona án þess að kveðja? Síðan á ég nú eftir að tala við hennar Ronju. Allt eru svo bara við að deyja. Já, í bili. Þetta styttist í það. En hver er þú að segja mér allar sögurnar eins og nóttina sem ég fæddist? Já, nú eftir að segja þér eina sögu viðbót. En fyrst, þá vil ég segja ykkur hvers sáttur ég að þið báðar vil ég ekki vera ræningjaforingar eins og feður ykkar. Nei, ekki og fólk verið leitt og það grænt. Þetta leyndarmál hef ég og ég skal segja ykkur það en þið lofið að segja engum lifandi manni. Við lofum. Þegar ég var ungur drengur, þá bjargaði ég Grátveig frá því að vera morgunverur hjá skóganum. Þið viti hvernig Grátveig eru voða hínskir, en þessi var nú eitthvað öðruvísi. Hann var svo þakklátur og svo óður að hann vildi gefa mér. Hvað? Við ykkur. Ég er að tala við börnin. Já, þar er ég. Grátveig. Þessi Grátvegur var voða þakklátur og óður í að gefa mér. Hvað var ég að segja, Matthías? Hyggjaði ykkur, hyggjaði ykkur.
hvísla þessu bara af þér og þú segir Björgveit á eftir. Já, það var nú gott. Skalla Pétur, viltu ekki fá hvernig bita? Og breið yfir, gaman fólk, frækkilega bossunum á þessum frosna sem við segjum hverju. Ég er nú ekki það gaman. Já, nei, ég er ekki svo. Allt í góðu þá. En viltu ekki fara að sofa, gamla ró? Nei, frekar leggst ég á baki, star upp í loftið og bíð eftir því sem á endanum kemur. Bíða? Eftir hverju ert þú eiginlega að bíða? Nú, hvað heldurðu? Lovísa, hvaða hann var að honum? Elli. En hann deyr ekki úr henni. Jú, víst gera hann það. Nei, var það í norðunum niður, allir? Mörgu ræðið þú, Matthías, en þessu ræðið þú ekki. Þú ert ekki að plata okkur gamli vinnu. Nei, nú er ég hræddur ekki. Ég er voðalega, ég er kalt hérna. Það skal reyna að ylja þér, gamli minn. Já, gerðu það. Núverinn mínir er ég hræddur að ég sé að deyja. Hvað að mynda? Hann er dáinn. Viltu að ég haldi svolítið utan þig? Já, fyrir alla muni. Og þú líka, Ronja. Sem Skalla Pétur sá okkur frá Silfurfjallið. Það er Silfurfjall með stærstu hnöttunga. Við getum skorið námumenn og lifað á þessu. Þú heldur það bara? Ætli hann hafi ekki bara verið orðinn 11? Já, svo þú heldur það. En hvað er þá þetta? Ó, þú verður að halda þessu leyndu. Annars koma bara allir ræningjarnir askandi af til þess að rífa til sín allt silfur sem þeir finna. Þú ert jafn gáfuð og Skalla Pétur. Þess vegna mátti ég sko bara segja þér frá þessu. En við höfum komist af án silfurs. Í Bjarnahelli þarf maður að öðru að halda. Já, ég á eftir að segja Matthías að við séum að fara. Ég kvíði svo fyrir því. Fyrr eða síðar verður samt að gera það. Hvað að mynda? Ronja, hvað ert að gera? Ég var bara að gæta mín að dettingi hún í helvítiskana. Hvernig er það? Ætli ekki að fara að flytja aftur út í Bjarnarhelli? Betri dvalast, það er ekki hægt að finna þessum ástíma. Eða hvað finnst þér, Lovísa? Farðu barn, ef faðir segir svo, en ég mun sakna þig. En þú kemur heim á haustin, þú ert vörn að gera það. Já, ég geri bara alveg eins og ég verð að gera. Sko, þegar ég bjó í Bjarnarhelli, þá var gaman að lifa.
Og eiginlega á ég ennþá... Já. Þú kemur kannski heimsókn við og við. Gjarnan mín vegna. En það væri samt léttir að fá að sleppa við að sjá svartan hrokkinn hausinn á þér hverjum degi. Þú ert góð stúlka, Björk. Lovísa, haltu utan um mig. Nú erum við aðeins ein eftir, bara þú og ég. Jæja Björn, ertu tilbúin að flytja til Bjarnahellu? Það ég, ræningjadóttir. Þú átt að kalla mig Ronju, en haltu fyrir eyrun, því hér kemur sko vorrópið mitt. Bara pása gíkur undir pressu Feta ekki spór hjá neinum Gremmin eigin veg Held alltaf svo röskuður áfram Þótt að gangi ekki vel Ungur að fara svo hratt Sigli að stað Yfir blótt af Var alltaf með stefnuna En ekki í dag Kortið mitt svart Týnist oft í hugsunum Sem stjórna mér og sveima Ég spila með sett á mig bró Stæleitt brauð Þreytir en grás Nú ég stari fram Og vissi klifir upp en sjö Dansa og glasa djöfn Sem stýrir minni för Ég glifir upp en sjö Dansa valsi djöfulinn sem stýrir minni för Vona að ég finni nýja stað í að dvöl Núna ég einn, kannski seinna verðin tvö Fár slæmar hugsanir sem að ég trú ekki Oft á tíðum finnst mér eins og að mér skorti súrefni Ég reyna að grípa andan, stend á allt og beittum nálum Ekki reyna að skilja mig, því ég skil mig ekki sjálfur Vinna get í mér, viðurkenni ekki neitt Tilbúin að breyta þig, það orðið allt of seint En bros blekkir mannin og margur fylgir heila laus Ekki ég sem bað þetta, ekki lífi sem ég kaus Með allt og mikla pressu, vertu glaður, vertu að brosa Spyr ekki margar spurninga en af hverju ég svona Og ef ég að bregðast, ég gefði mér bara tíma Því trúðu mér sko, ég
bröð og sjálfum mér líka pæla ekki neinu lengur. Falska vonir, falska þráður geta hreyfst í allar áttir eins og drottningi skák. Hausinn enn á flugi og ég ætti ekki að ferðast. Möguleiki pásu ef ég læt mig bara hverfa. Nú ég stari fram og finnst ég glifir öfir sög. Dansa var svo djöfur sem stýrir minni för. Vona að ég finni nýjan stað, lýja börn. Núna ég einn, kannski sittan verðin tvö. Nú ég stari fram og finnst ég glifir öfir sög. Dansa var svo djöfur sem stýrir minni för. Vona að ég finni nýjan stað, lýja börn. Núna ég einn, kannski sittan verðin tvö. Gæla þín og syngur lögin mínu styrtunni. Pabbi þinn og mamma þín og elska lust á mig. Ekki búast við því að ég nenni að lust á þig. Shit, allt sem ekki gerir verður umtala. Bitch, einhver undrabætt. Þegar ég var hungamætt þá var ég einhver undrakall. Þekki stærstu hundana, mundu það. Borgað undir mig og borgað mikið umfram það. 100 sinnum undir kall. Baka brauð á meðan að þið baki drullu mat. Allt sem andur segir veist að meira drullu það. Ætti að bulla maður. Ég svo cocky, harka eins og Rocky. Anda með lofti, með nefan angur lofti. Myndi sjúp og brotti og vinur sem ég myndi ekki fokki. Gem alltaf með frosti, ísanda með drúpi. Værir í sjokki, þú vissi hvað ég banga. Vissandi í bankan, bútin á mig sanga. Brífin bara grænka, geminu með stæla. Alla meir eftir rík að telja blá og sæla. Þú sér mig út allt. Við skiljum eftir slóð. Ég skrifa söguna sem þeir veit allir í kór. Þú sér mig út allt. Við skiljum eftir slóð. Ég skrifa söguna sem þeir veit allir í kór. Já, ég staflaði sem pappir eins og prins í Abu Dhabi. 27 ára milljónett, chillandi í krabbi. Pulla upp með glæn í dót. Já, ég var að kaupa lóð til að byggja nýjan kastala. Vara mín er góð, svo ég þarf engan varasjó. Var að klára sjó, tók halva milli fyrir það. Ætla að make a note til að slappa af og spila golf. Rassinn hennar stór, hún nætti sér í yfirmann. Já, krakkar öskandi á mig, hvernig að vera til? Hvernig að vera ég, það frekar spennandi. Svo ég segi sjálfur frá, markmiðinu mínu ná. Peningar og öllum áttum ekki spyrja mig ráð. Þú ert í röffi, ég fyrir hol í höggi. Þetta á röddinn, gáfuð með húsið. Somlandi pussi, finnast á pussi. Bitch, þessi er á motherfucking fjössi. Þú sér mig út allt. Við skiljum eftir slóð. Ég skrifa söguna sem þeir veit allir í kór. Þú sér mig út allt. Við skiljum eftir slóð. Ég skrifa söguna sem þeir veit allir í kór. Geta ekki sami henni að lifa. Ég lifi því sem að ég skrifa. Ég veit það. Baby, hvað upplifði eitthvað bila. Hvert vers hjá mér hittar eins og vila. Það kostar, ey, líka maður droppa. Ég það, baby, ég með nokkri geta votta. Ey, og þú mátt alveg koma, en ef var að þig við, þú mun vilja koma ofta. Hún er ekki fræg, ég að breytti henni stjórn. Ey, búin að vera á þessu engu öðru. Ey, okkar fyrst swag í þig. Ey, þú ert eins og einhver gæla að stela fötum. Spörum, stökkum þessu upp, það lært af götunum. Ég held þessu niður, baby, ég held þessu stöðu. Og hún vil að ég taki sér úr fötunum. Fer að tala okkur með að við tölum töl. Þú sér mig út allt. Við skiljum eftir slóð. Ég skrifa söguna sem þeir veit allir í kór. Þú sér mig út allt. Við skiljum eftir slóð. Ég skrifa söguna sem þeir veit allir í kór.
höldum okkur svo bara í núinu sjáum hvað setur og setur stað með bundi fyrir guggubiti og við svona stefnum lengst uppi átta tóninu höldum okkur svo bara í núinu sjáum hvað setur og setur stað með bundi fyrir guggubiti og við svona stefnun sett á tunglið með báðu fætt í jörðinni við höldum fast í núið sorry með mig ef ég gleymi mér í smá engin tíma þröngni okkur liggur ekki á baby, treystu mér ekki horfa niður, nei, frekar fylgdu mér þetta létt og leikur svífandi við verðum bæði tofin, já, við dansum fast í takt en þó við kunnum ekki sportin hey, já, ég veit að ég hljóma crazy en viltu koma með mér, maybe charminn þinn hreinlega greip me oh, baby, ey, já ég veit að ég hljóma crazy en viltu koma með mér, maybe charminn þinn hreinlega greip me oh, baby stefnum lengst upp í átta tunglinu höldum okkur svo bara í núinu sjáum hvað setur og setur stað með bundi fyrir guggubiti og við svona stefnum lengst upp í átta tunglinu höldum okkur svo bara í núinu sjáum hvað setur og setur stað með bundi fyrir guggubiti og við svona höldum fast í hönd mína og ekki sleppa svo hátt á dubbi finnst ég verða þetta í takt við tíman okkar ég dansa og stoppi smá svo bara til að anda já, ég veit að ég hljóma crazy en viltu koma með mér, maybe charminn þér hreinlega greip mig oh baby, já, ég veit að ég hljóma crazy en viltu koma með mér, maybe charminn þér hreinlega greip mig oh baby stefnum lengst upp í átta tunglinu höldum okkur svo bara í núinu sjáum hvað setur og setur stað með bundi fyrir guggubiti og við svona stefnum lengst upp í átta tóninu höldum okkur svo bara í núinu sjáum hvað setur og setur stað með bundi fyrir guggubiti